שלום עליכם! איך בין שׂרה רחל שעכטער, די פֿאָרווערטס-רעדאַקטאָרשע, די ערשטע פֿרוי צו זײַן רעדאַקטאָר פֿונעם פֿאָרווערטס זינט דעם יאָר 1897. און איך באַגריס אײַך אַלעמען אויף אונדזער פּראָגראַם, אַ שמועס-פּראָגראַם מיט הרבֿ בערי שעכטער. די פּראָגראַם איז געמאַכט געוואָרן אַ דאַנק אַ מתּנה, אַ ברייטהאַרציקע מתּנה אין אָנדענק פֿון מאַקס טיקטין, הרבֿ מאַקס טיקטין. For those of you who are Yiddish challenged, this is just a reminder that this talk show is in English. We do not have subtitles because it's live. You're welcome to stay and learn a ביסל, but if it's too hard, we won't take it personally if you leave. איז לאָמיר איצט אָנהייבן, הרבֿ שעכטער. ווי, וואָס איז אײַער ייִדישער נאָמען פֿאַר Barry? מײַן העברעיִשער נאָמען איז שרגא ברוך. שרגא שרגא ברוך, שרגא ברוך. נאָר אויף ענגליש הייס איך Barry, און מע האָט מיך אַלע מאָל גערופֿן Barry, אַ חוץ איין רבֿ אין חדר, און ס'איז מיר נישט געפֿעלן, וואָס האָט מיר גערופֿן די גאַנצע צײַט ברוך. שרגא ברוך. Barry, Barry, Barry איז מײַן נאָמען. צו דער תּורה רופֿט מען שרגא ברוך. און איך וויל אים אויך יעדן איינעם באַגריסן און באַדאַנקען. איך וויל מיך באַדאַנקען צו אַלעמען וואָס זענען דאָ. איך וויל מיך באַדאַנקען אויך צו די פֿאָרווערטס און צו רחלען פֿאַר דער פּראָגראַם. און איך האָף, אַז ס'וועט זײַן זייער אינטערעסאַנט פֿאַר יעדן איינעם. איך האָף אויך אַזוי. איידער מיר הייבן אָן, וויל איך אײַך נאָר זאָגן אַ ביסעלע וועגן דעם פֿאָרווערטס. מיר האָבן איצט פֿאַרשידענע זאַכן, וואָס פֿאַראינטערעסירן מענטשן. און איינע פֿון די גרויסע אויפֿטוען, האַלט איך, פֿון דעם יאָר, איז, אַז מיר האָבן אָנגעהויבן אַ צוויישפּראַכיקן בולעטין, אַ newsletter, וואָס הייסט Yiddish Brief, וואָס קומט צו אײַך יעדע וואָך, זונטיק אין דער פֿרי, צו אײַער בליצפּאָסט, דאָס איז דאָס ייִדישע וואָרט פֿאַר אימעיל. און דאָרט האָט איר אַלץ, וואָס איר דאַרפֿט וויסן, וואָס ס'טוט זיך אין דער ייִדיש־וועלט, נײַע מוזיק־ווידעאָס, וואָס קומען אַרויס סײַ פֿון דער קלעזמער־וועלט, סײַ פֿון דער חסידישער וועלט, קאָך־רעצעפּטן, זכרונות, זייער אינטערעסאַנטע זאַכן און אויך געשעענישן, אַ קאַלענדאַר פֿון געשעענישן וועגן ייִדיש, סײַ אויף ייִדיש, סײַ אויף ענגליש, כּדי אויב איר ווילט עפּעס זיך צוהערן אויף אַ דינסטיק נאָכמיטאָג, וועט איר וויסן, קומט צום פֿאָרווערטס Yiddish Brief, וועט איר אויסגעפֿינען, ווי, ווי צו קריגן דעם לינק צו פֿאַרשידענע פּראָגראַמען. און אַ חוץ דעם, אַוודאי, האָבן מיר אויף, אויף ייִדיש, מיר האָבן אַרטיקלען אויף ייִדיש, מיר האָבן אַ PDF אויף ייִדיש. און לעצטנס האָבן מיר אָנגעהויבן אַ נײַע זאַך פֿאַר מענטשן, וואָס קענען נישט לייענען קיין ייִדיש, אָבער פֿאַרשטייען עס, האָבן מיר איצט אַזוי ווי אַ פּאָדקאַסט, וואָס מע קען הערן מײַן קול, ווי איך דערצייל פּשוטע, גרינגע נײַעסן אויף ייִדיש און צוזאַמען מיטן טעקסט. אַזוי איר הערט זיך צו צום, צום טעקסט און איר לייענט עס אין דער זעלבער צײַט. איז, מיר האָבן דאָס, מיר האָבן קאָך־פּראָגראַמען, מיר האָבן אַ קאָך־פּראָגראַם, וואָס הייסט עסט געזונטערהייט, צוזאַמען מיט Eve Jacknowitz, וואָס איז באמת אַ גורמעי־שעף פֿון ייִדישע מאכלים פֿון מיזרח־אייראָפּע. און מיר האָבן אויך Yiddish Word of the Day. אַפֿילו אויב איר קענט שוין אַ ביסל ייִדיש, אַפֿילו אויב איר קענט גוט ייִדיש, קענט איר זיך נאָך אַלץ לערנען. איך לערן זיך ייִדיש די גאַנצע צײַט. איר זעט, איך האָב דאָ ביכער פֿון דעם, אוצר פֿון דער ייִדישער שפּראַך, איז דער ייִדישער thesaurus, ווי מע לערנט זיך אויס אַלע סינאָנימען, וואָס מע דאַרף וויסן, אַלע וועלטסווערטלעך. און איך גיב עס אײַך איבער יעדן טאָג, צוויי, דרײַ מינוט, דערצייל איך פֿון עפּעס אַ טעמע. ס'קען זײַן וועגן באַקלאָגן זיך, ס'קען זײַן וועגן פֿאַסטן, וועגן וואַנט, גיי שלאָג קאָפּ אין וואַנט, פֿאַרשידענע זאַכן, וואָס איר קענט זיך לערנען בײַ מיר. איז, דאָס איז גענוג רעקלאַמע. איצט קומען מיר צוריק צו הרבֿ שעכטער, צו Barry. און איך וויל, אַז מענטשן זאָלן הערן אַ ביסל וועגן דײַנע אינטערעסאַנטע קינדער־יאָרן, ווײַל דו ביסט אויפֿגעוואַקסן אין לאָנדאָן, און דײַנע עלטערן קענען, האָבן ביידע גערעדט אַ געשמאַקן ייִדיש. וועלכע פֿון דײַנע עלטערן זענען פֿון קאָלאָמעי, האָסטו געזאָגט? יאָ, איינע, יאָ, איין מינוט. איך וויל, קודם וויל איך זאָגן, אַז איך בין, דאָס קומט שפּעטער, אַז איך בין דער, דער רבֿ פֿון Congregation קול אמת אין Skokie. און איך האף אז עס זענען דא מענטשן פון מיין קהילה וואס ווילן זיין דא און וואס וועלן קענען הערן און איך האף פארשטיין. יא, איך בין אויפגעוואקסן אין לאנדאן, מיין טאטע איז געבוירן געווארן אין קאלאמעא וואס איז היינט אין אוקראינע, פריער פאר דער צווייטע מלחמה איז עס געווען אין פוילן, און פאר די ערשטע מלחמה ווען מיין טאטע עליו השלום האט געוואוינט דארטן איז עס געווען אין עסטרייך אונגארן, עס איז געווען מזרח גאליציען, און ער איז געווען פון קאלאמעא, ער איז זיין ערשטע שפראך, איך האב אלעמאל געזאגט אז זיין ערשטע שפראך איז געווען אידיש, אבער דאס איז נישט 100% ריכטיג, די ערשטע שפראך וואס האט גערעדט איז געווען אידיש, די ערשטע שפראך וואס האט געשריבן איז געווען דייטש. אידיש איז געווען די ערשטע. דאס הייסט דייטש האט ער זיך געלערנט, דייטש האט ער זיך געלערנט אין שול? אין, עס דאכט זיך מיר אין שול, איך ווייס נישט גענוי, ער האט געהאט אויך פריוואטע לערערס וואס האבן אויסגעלערנט. ער איז נישט געגאנגען אין חדר אין קאלאמעא? יא, ער איז געגאנגען אין חדר, ער איז געגאנגען אין א שול איז ער געגאנגען, ער האט געהאט פריוואטע לערערס, זיין טאטע איז געווען אן אינטערעסאנטע מענטש, ווייל זיין טאטע איז געווען א פרומע איד מיט בארד מיט פאות, אזוי ווי אסאך מענטשן דארטן, דאס איז געווען נארמאל דארטן, ער איז געווען א חסיד, ער איז געפארן צום וויזשניצער רעבן אין וויזשניץ, נישט ווייט פון טשערנאוויץ, דיין טאטע איז געקומען פון טשערנאוויץ, און אבער אבער ער איז אויך געווען איך וויל נישט זאגן אן אויפגעקלערטע מענטש, אבער ער האט געדינגען לערערס וואס פריוואטע לערער פאר מיין טאטע ער זאל לערנען ער זאל לערנען רעכנען, אריטמעטיק, ער זאל לערנען ליטעראטור, ליטעראטור, ער האט שטודירט אויף דייטש, אבער שטודירט דאס, איר קענט שאקספערן קענט איר? שעיקספעיר, שאקספער, שאקספער און געטע און היינע און שילער, די אלע, ער האט דאס שטודירט. אבער אין די זעלבע צייט האט ער געהאט א לאנגע בארד מיט פאות. דאס איז די זיידע, די זיידע, יא. מיין טאטן, טאטנ'ס טאטן. שפעטער זענען, איז די גאנצע משפחה אנטלאפן ביי די, אין די צייט פון די ערשטע מלחמה, ווען די רוסן זענען אריין אין גאליציען, זענען זיי אנטלאפן קיין ווין. אין ווין, אסאך יארן שפעטער, האט ער געטראפן די מאמען וואס איז געקומען פון פון וועסט מערב גאליציען, אבער די מאמע איז געווען זייער יונג ווען זי זי איז געקומען קיין ווין, זי האט געקענט אידיש נאר זי האט גערעדט דייטש, איז אזוי אז אין לאנדאן ווען איך בין אויפגעוואקסן און איך און מיין שוועסטער האבן געהערט אינדערהיים דריי שפראכן, מען האט געהערט ענגליש, איך האב גערעדט ענגליש מיט דער שוועסטער און זי מיט מיר, די מאמע האט צו אונז גערעדט ענגליש אדער דייטש, און די טאטע האט גערעדט אידיש, איז די מאמע האט גערעדט דייטש צו דעם טאטן, קען זיין די מאמע האט געזאגט וואס איז heute geschehen, האט זי געקענט זאגן, געפרעגן, האט ער געזאגט די מעשה דערפון איז אזוי, היינט איז, געענטפערט אויף אידיש. זי האט אלץ פארשטאנען, דאס הייסט זי האט נישט געקענט רעדן קיין אידיש אבער זי האט פארשטאנען. ניין זי האט געקענט יא רעדן אידיש, למשל אז זי האט געוואלט זיך, אז זי האט געוואלט מיר אריינרעדן האט זי גערעדט אידיש, איך האב געזאגט איך טאר גארנישט טוהן, אז איך שטיי, אז איך שטיי, אז איך טוה גארנישט, זאגט זי, האט זי געזאגט, וואס שטייסטו ווי א ליימענע גולם? און אז איך האב מיך גערירט, איך בין געגאנגען, האט זי געזאגט, וואס דרייסטו דיך ווי א קאטשקע? האב איך נישט געקענט שטיין און נישט געקענט רירן זיך. דאס איז אמת אז אויף אידיש באליידיגט מען אסאך. ווען איך בין אויפגעוואקסן, איך געדענק איך אז מיינע עלטערן האבן געהאט אזויפיל באליידיגונגען פאר אונז, איך האב נישט געגעסן וואס איז אויף מיין טעלער, האבן זיי געזאגט, אוי זי איז א גרינע לאה, דאס הייסט איך בין אזוי גרין, איך בין אויסגעדארט און גרין, אדער אויב עפעס איז ארויסגעפאלן פון מיינע הענט, אויב עפעס איז ארויסגעפאלן פון מיינע הענט האבן זיי געזאגט, אוי צוויי לינקע הענט האט זי. יא, איז פארשטיי איך זייער גוט. יא, יא, זי האט זי האט געקענט, זי האט זי האט אויף דייטש האט זי מיר אויך געזידלט, אויף דייטש, אויף ענגליש, אויף אידיש. די איז געווען אזוי, אין איר דיאלעקט, די דיאלעקט פון דער מאמען אין אידיש איז געווען אביסל אנדערש פונעם טאטן, זי איז האט געשטאמט פון אזוי דארטן ווי זי איז אויפגעוואקסן איז געווען די וואס די אזוי גערופענע צענטראל דיאלעקט, און ווי מען זאגט גיין שטיין. פלייש ביינער. דארטן ווי די טאטע איז געבוירן. איז געווען דרום מזרח דיאלעקט, מ'האט געזאגט עה, גיין, שטיין, שלום עליכם, נישט שלום עליכם. אבער אבער איך האב געהערט אסאך אידיש, נישט נאר אינדערהיים, נישט נאר אינדערהיים. אין חדר האט מען גערעדט אידיש, ניין? אין חדר האט מען נישט גערעדט אידיש, ניין, אין חדר האט מען גערעדט, שפעטער אין די ישיבה האט מען גערעדט אידיש, נאר אין די חדר, יא, ענגליש אין די חדר, אין די חדר האט מען גערעדט. אה יא, דו ביסט געווען אין לאנדאן, יא יא. אין לאנדאן, ענגליש, נאר דער, דער. די אין די ישיבה האט מען גערעדט אידיש, כ'האב פארגעסן וואס איך וואלט זאגן, שפעטער אין ישיבה, איך האב געוואלט זאגן, אין ישיבה האט מען גערעדט א ליטווישן אידיש, דאס אז איך האב דאס געהערט האב איך געמיינט וואס? אזוי ווי אן אנדער שפראך. ס'איז אידיש, ס'איז דאך אידיש, און ס'איז נישט אידיש, ווייל ביי אונז, איך האב, אז מ'האט גערעדט אידיש, מ'האט אויפגעמאכט דאס מויל, און ס'האט זיך גערעדט אליין, בלבלבלבלבלבלב, ס'האט זיך גערינט, ס'איז געווען, מ'האט נישט געדארפט ארבעטן. געקומען ישיבה האט מען געזאגט, האט מען געזאגט פון וואנעט זייט איר געקומען, וואס איז דאס פאר א מעשה? איז וויאזוי האסטו געענטפערט? האסטו טאקע געענטפערט, האסטו זיך אויסגעלערנט ליטוויש אידיש אדער האסטו גערעדט דיין אידיש? כ'האב נישט געוואלט זיך אויסלערנען אידיש. האסט גערעדט דיין אידיש. יא, ווען ווען שפעטער נאכדעם, אסאך יארן שפעטער, מיין פלימעניק איז געווען דארטן, און איינער פון די רביים דארטן איז געווען זייער זייער קורצזעאיג, זי האט געהאט נישט געקענט זען גוט. דיקע ברילן, דיקע ברילן, און די די קעניגין פון ענגלאנד, די וואס איז Queen עליזאבעט די צווייטע, וואס די צווייטע וואס איז יעצט געשטארבן, זי איז געקומען קיין ניוקאסל, וואס איז נישט ווייט פון געיטסהעד, איז די גאנצע ישיבה ארויסגעגאנגען, מען מוז גיין זען, מען מוז מאכן א ברכה, און און ער איז געשטאנען פון פארנט, אזוי האב איך געהערט, די די רבי, איינער פון די רביים אין די ישיבה, ער איז געשטאנען פון פארנט, און זי איז געווען א גלייך ביי אים, האט מען נישט געקענט זעהן, האט ער אזוי ארום געקוקט, האט געזאגט אזוי, אוואו די מלכה, אוואו די מלכה, אוואו די מלכה. זי איז געשטאנען פונקט פאר אים. יא. און וואס איז מיט דיר? זי האט נישט פארשטאנען קיין אידיש. וואס איז מיט דיר? ביי דיר אינדערהיים האט מען גערעדט אידיש, ענגליש, דייטש, וואס האט מען גערעדט? מיין טאטע איז געווען א פראפעסאר פון אידיש, איז מיר האבן געמוזט רעדן אידיש אינדערהיים, און ווען מיר האבן נישט געקענט עפעס א ווארט און מיר האבן אריינגעמישט ענגליש, האט ער געזאגט, אה, דארפסט באצאלן א פעני, ס'איז געווען א סלוי אינמיטן טיש, א גלעזערנע סלוי, און מ'האט געדארפט אריינווארפן פעניס, ס'האט זיך אנגעפילט מיט פעניס גאנץ גיך. איז דאס איז געווען אביסל אזא האלבע וויץ, שפעטער איז ער געווארן טאקע אין כעס, ער פלעגט קומען צו אונז, מיר זענען געזעסן מיט פארמאכטע טירן אין שלאף צימער, און זיך געשפילט קארטן אויף ענגליש, קומט ער אריין ער זאגט, וואס הער איך, ענגליש? און ער האט אונז באשטראפט א גאנצע וואך האבן מיר נישט געטארט קוקן אויף קיין טעלעוויזיע, ווייל ער האט געזאגט אז צוליב טעלעוויזיע רעדן זיי איצט ענגליש, איז דאס האט אונז טאקע געשטערט, אבער ס'האט אונז גוט אויסגעלערנט. קען מיר פארשטעלן, קען מיר פארשטעלן, דו ווייסט, דו ווייסט פארוואס ס'הייסט television? ניין. ווייל ס'מאכט א תל. אזוי האב איך געהערט ווען איך בין זייער יונג געווען. ס'מאכט א תל פון אידיש, יא. עס מאכט א תל פון אלעמען, פון אלעס, אלצדינג. איז נאך, איך וויל איבערהיפן אביסל, ווייל נאכדעם וואס דו האסט פארענדיגט מיט די ישיבה ביסטו געגאנגען אין אן אוניווערסיטעט. אין קעימברידזש אוניווערסיטעט. קעימברידזש אוניווערסיטעט, און ווי איך געדענק, דו האסט מיר דערציילט אז דו ביסט געווען אויפן אויף די מאנשאפט פון דעבאטירן, די debating. יא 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 יא. אז דו האסט געוואוסט טאקע וויאזוי גוט אריינצוזאגן דעם געגנער. נישט אויף אידיש, נאר אויף ענגליש. נישט אויף אידיש, אבער ס'איז אינטערעסאנט וואס א ישיבה בחור האט געקענט זיין א טייל פון א debating team, און איך טראכט אפשר טאקע ווי אזוי דו האסט זיך געלערנט גמרא האט דיך צוגעוואוינט ווי אזוי צו קענען טראכטן פון יעדן קוק ווינקל און וויסן וויאזוי צו ענטפערן. ס'איז מעגליך. דאס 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 הער איך צום ערשטן מאל, נאר ס'קען זיין ס'איז אמת. ס'קען זיין ס'איז אמת. די איך וועל איך וועל דיר עפעס דערציילן וואס איך האב אין קעימברידזש אין יוניאן ביי א דעבאטע, דו האסט מען האט געמוזט רעדן אז מען האט געזאגט דו דארפסט רעדן פון פאליטיק אדער רעכטס אדער לינקס, עס מאכט נישט אויס וואס דו ביסט, דו קענסט זיין א לינקער נאר דו מוזט דו מוזט רעדן פון רעכטס, און פארקערט אויך, און דו קענסט זיין א פרומע נאר דו מוזט רעדן קעגן רעליגיע, קעגן רעליגיע. און דאס איז אמאל פאסירט מיט מיר, ס'איז געווען חול המועד פסח, חול המועד פסח, איך האב נאר געגעסן, איך האב, קיין חמץ האב איך נישט געגעסן, און איך האב, איך האב אנגעגריפן רעליגיע, איך האב געזאגט, נישט נישט אידישע רעליגיע, נאר רעליגיע, אלגעמיין רעליגיע, איך האב געזאגט אז ס'טויג אויף כפרות, ס'איז גארנישט ווערט, און איך האב געטראגן א. איז דאס א יארמולקע? ניין, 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 איך האב קיינמאל נישט געטראגן קיין יארמולקע, ניין, אבער, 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 איך האב געטראגן אן אנצוג, ווי זאגט מען, א אוונט אנצוג. הייסט אזוי ווי א טאקסידא? טאקסידא, טאקסידא. ווייסט ווי מ'זאגט עס אויף אידיש? ווי זאגט מען? א סמאקינג. א סמאקינג, יא יא, אזוי ווי אויף דייטש, יא. א סמאקינג, איך האב געטראגן א סמאקינג. נאר, אונז האבן געמאכט, אין ענגלאנד זענען געווען די געשעפטן ווי מענטשן האבן, מען האט געקענט קויפן אן אנצוג זייער ביליג, האנט געמאכט, דאס הייסט אנגעמאסטן, אנגעמאסטן, יא, און ס'איז נישט געווען זיי אזוי טייער, נאר די פירמען וואס האבן דאס געמאכט, איינע איז געווען א אידישע פירמע, און מען האט געוואלט זיכער זיין אז ס'איז נישט דא קיין שעטנז, געמישט וואל מיט לין, מיט ליים צוזאמען, אין מיין אנצוג וואס איך האב געטראגן ווען איך האב אנגערופן רעליגיע, ווען איך האב געזאגט אז רעליגיע איז גארנישט ווערד, מיין אנצוג האט געהאט א סערטיפיקאט אז דא איז נישט קיין שעטנז, דא איז נישט, אזוי, ס'איז אזוי ווי איך וואלט געזעסן דארטן און געגעסן עפעס ווי אט השגחה שטייט אז דאס איז שטרענג כשר, און איך האב גערעדט, גערעדט, איך האב. איך האב געזאגט אז רעליגיע איז גארנישט ווערט. אז רעליגיע טויג נישט. יא, רעליגיע טויג נישט. ס'איז אינטערעסאנט, אבער דאס איז די ציל פון א דעבאטיר מאנשאפט. אוודאי. ווען אן אדוואקאט איז אין געריכט, און ער איז זיכער אז דער מענטש איז שולדיג, אז ער האט טאקע געהארגעט די פרוי, ער פארטיידיגט אים, יא. אבער דאס איז נישט זיין עובדה, זיין ארבעט איז ער דארף פארטיידיגן דעם מענטש און באווייזן אלעמען אז ער איז זיכער אז דער מענטש האט עס נישט געטון. יא. יא. דאס איז עס. איז ווען ווען מ'האט גערעדט אידיש ביי ביי דיר אינדערהיים, דער טאטע האט גערעדט, וואס פאר אידיש, וואס פאר דיאלעקט האט ער האט ער האט ער גערעדט? געדענקסט? יא יא, איז מיין מאמע איז די וואס האט גערעדט טאטע מאמע לשון און פון איר האבן מיר דאס מסתמא, איך גיי מסתמא, איך גיי אויפראמען דאס הויז, איז דאס האב איך אלץ פון די מאמע. פון די טאטע, מיר האבן גערעדט ווי די מאמע, קינדער רעדן אזוי ווי די מאמע, ווייל די מאמע איז געווען מיט אונז אינדערהיים א גאנצן טאג. זי האט געארבעט אביסל, אבער מיין טאטע איז געווען זייער א פארנומענער מענטש. איז אויף דער עלטער האב איך געוויסע ווערטער אנגענומען פון אים. אגב, איך וויל אז די עולם זאל וויסן, מיר טרינקען ביידע טיי, יא, א גלעזל טיי, ווייל דאס איז א זייער א אידישליכע, אויף אידיש זאגן מיר נישט א טעפל טיי, מען זאגט א גלעזל טיי, און איר זענט אויך פארבעטן צו גיין זיך מאכן א גלעזל טיי, ווייל מיר פילן אזוי ווי מיר זיצן אלע אין סאלאן און שמועסן. יא, די עולם זאל נישט האבן קיין מורא אז אז מיר אז מיר שיכור'ן אונז אן. יא יא יא, דאס איז דאס איז פשוט, ס'איז נישט קאניאק. ס'איז נישט קאניאק, ס'איז נישט וואדקע, ס'איז נישט בראנפן. הכלל, געוויסע געוויסע זאכן וואס מיין מאמע'ס דיאלעקט האט געהאט איז מיר געווען אביסל פריקרע. למשל דאס ווארט פרו. פאר פרוי, פרוי, איז האט זי געזאגט א פרו, אה קוק אן יענע פרו. איז אלע מיינע שוועסטער און ברידער זאגן פרו, איך האב צוויי שוועסטער און א ברודער, אלע זאגן פרו, איך האב זיך פשוט נישט געפילט באקוועם, דאס איז אזוי אנדערש פון אנדערע אידיש רעדער אז איך האב אנגענומען ווי מיין טאטע זאגט פרוי. א פרוי, יא. און אנדערע אזוינע ווערטער איך, איך זאג אויטא, נישט אויטא. אויטא איז טאקע א ניי ווארט, איך מיין אז מערסטע מענטשן זאגן טאקע בכלל אידיש אויטא, אבער מיין טאטע האט געזאגט אויטא. כ'וועל דיר זאגן עפעס וועגן או און אוי. אז איך זאג דאס ווארט, אז איך וועל זאגן דאס ווארט מוהל, וואס איז א מוהל? א מוהל איז אדער דאס אדער ס'איז איינער וואס מאכט א ברית, א ברית מילה, איז אויך א מוהל. אבער נישט, אבער נישט ביי אונז. ביי אונז א מוהל איז איינער וואס מאכט א ברית מילה. יא. דאס אדער איז א מוהל. מוהל. ביי אונז אין שול אין קול אמת מיט פערציג יאר צוריק, געווען א פרוי וואס האט, זי האט אנגעגרייט קידוש שבת, אן עלטערע פרוי, עלטער, יעצט ווייס איך נישט ווי איך בין. יעצט איז זי אזוי אלט ווי איך און דו זענט. ווי איך בין, איך בין יעצט. אבער זי איז געווען, זי האט אויסגעקוקט, זי קען זיין אין די אכציגער, איך ווייס נישט גענוי. זי איז שוין לאנג נישטא. און איך האב איך האב גערעדט מיט איר, איך האב געזאגט וואס הערט זיך עפעס? זאגט זי נישט גוט. זאג איך וואס וואס איז? זאגט זי איך האב צו טוהן מיטן מוהל. ביי אונז איז א מוהל, זאגט וואס האט זי צו טוהן מיטן מוהל? זי זי האט א זון אפשר וואס וואס האט א ברית, צו צו אפשר אפשר זאג איך איך ווייס זי האט געטראפן א איד און און זי האט אים ליב, ער איז א מוהל, און שפעטער האט מיר געזאגט אז א צאן טוט איר וויי, און אבער אז זי האט צו טון מיטן מוהל, רבונו של עולם וואס האט זי צו טון מיטן מוהל? איז סאו איז איז יא יא כ'מיין די טאטע די טאטע האב איך געקענט דיין דיין טאטע האב איך געקענט זייער זייער גוט, ער איז געשטאמט פון טשערנאוויץ, און נאך די מלחמה האט ער געוואוינט אין אין ווין. אז איך ווייס, און דארטן האט ער געקריגן דאכט זיך מיר זיין זיין דאקטער טיטל האט ער געקריגן אין ווין. דאקטאראט, יא. דאקטאראט האט ער באקומען אין אידישע לינגוויסטיק וועגן די טבע פון ווערבן. פונקטליך וואס ער האט געזאגט וועגן די ווערבן איז שוין צו קאמפליצירט, אבער יא, און ער, דאס איז געווען פארשטייט זיך א דאנק די פארגיטיגונג וואס ער האט באקומען פון די דייטשן האט ער ווייל ווער האט געהאט געלט נאכן חורבן צו קענען גיין שטודירן איז האט ער באקומען דעם דאקטאראט און גלייך נאכדעם איז ער שוין געקומען קיין אמעריקע. אמעריקע, יא. איז נאכן זיין אין DP לאגער איז ער געקומען. יא, איך קען איך קען מיר פארשטעלן ווי שיין עס איז געווען פאר א איד צו וואוינען אין ווין גלייך נאך די מלחמה, זאל גאט אפהיטן, איי איי איי. ער האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם. איך קען, איך קען. ער האט נישט גערעדט וועגן די מלחמה, ער האט נישט גערעדט וועגן די יארן נאך די מלחמה, ער האט נאר גערעדט וועגן זיין איבערלעבונגען אין אמעריקע. יא, איך קען מיר פארשטעלן. ווי א קליין יונגעלע, פארשטייט זיך. יא, איך, ווען איך בין אויפגעוואקסן, האב איך געהערט, איך האב נישט אזויפיל געהערט וועגן קאלאמעא, שפעטער אז איך האב גערעדט מיטן טאטן, האב איך אסאך געהערט וועגן קאלאמעא, ווייל ער איז אוועק פון קאלאמעא אין 1914, אבער האט געהאט א געוואלדיגע זיכרון, א געוואלדיגע זיכרון. איך האב אמאל געטראפן א איד דא, אין שיקאגא, און איך האב גערעדט מיט אים, און ער האט געזאגט ער שטאמט פון קאלאמעא אויך, ער האט געוואוינט אין ווין, ער האט געשטאמט פון קאלאמעא, האב איך אים געפרעגט דעם נאמען, האט ער מיר געזאגט, האב איך דעם, דאס איז געווען אין 1970, 1970, און מיין טאטע איז אוועק פון קאלאמעא אין 1914, האב איך געפרעגט טאטן, דו געדענקסט אזא משפחה? האט ער געזאגט, ניין, ס'איז שוין א לאנגע לאנגע צייט צוריק, דאס איז שוין לאנג צוריק. האב איך מיך געזארגט, ווייל ער האט קיינמאל נישט אזוי גערעדט, ביי אים איז געווען דאס וואס איז געווען פריער איז געווען אזוי ווי היינט. מיט דריי טעג שפעטער האב איך פון אים באקומען א בריוו, איך האב מיך איך האב נישט געדארפט זיך זארגן וועגן דעם, באקומען א בריוו האט געזאגט איך געדענק זיי זענען געווען אין, זיי האבן געהאט א גלאז געשעפט, א גלאז געשעפט, און איך האב דעם איד טעלעפאנירט און ער האט געזאגט יא ס'שטימט מיר האבן געהאנדלט מיט גלאז, ער האט געדענקט פון 1914 ביז 1970 האט ער געדענקט, נאר ער האט גערעדט, זיי האבן גערעדט, ס'איז געווען אומעטיג אמאל אינדערהיים ווייל מ'האט גערעדט וועגן ווין, נישט ווען דיין טאטע איז געווען דארטן, נאר ווין נאך די אנשלוס, נאך מערץ, אין מארץ 1938, וואס איז געשען פון מארץ ביז ביז זיי זענען אוועק אין נאוועמבער, און ס'איז געווען, ס'איז געווען טרויעריג, און אז מ'האט גערעדט, די טאטע מיט די מאמע, און מיט מיין פעטער, מיט מיין מומע, זיי האבן גערעדט, האט מען געוואלט רעדן וועגן עפעס אנדערש, האט מיין מיין אנקל, מיין פעטער האט אלעמאל אזוי געזאגט, לאמיר לאמיר רעדן פון פרייליכערע זאכן, וואס וואס טוט זיך מיט די יא יא ניין ער האט געזאגט לאמיר ער האט געזאגט יא ער האט געזאגט לאמיר רעדן פון גנבים, וואס מאכט דיין ברודער? אזוי האט ער אלעמאל געזאגט, לאמיר רעדן פון גנבים, וואס מאכט דיין ברודער? און אויך נאר וועגן אדעס, דאס איז זייער אינטערעסאנט אויך, ווייל שלום עליכם זאגט אלעמאל ווען ווען עס ווערט זייער טרויעריג, זאגט ער לאמיר רעדן פון פרייליכע זאכן, וואס הערט זיך מיט די מיט די כאלערע אין אדעס? What's news with the cholera in Odessa? אונז האמיר געהאט א איד דא אין שול, ער איז געקומען פון פון סאיוז פון פון סאוויעט יוניאן אין 19 ווייס איך 1980 אדער אביסל שפעטער, און מיר האבן גערעדט אידיש. דערפאר איז ער געקומען צו אונז, ווייל מיר האבן זיך געטראפן און מיר האבן געקענט רעדן אידיש. און איינמאל, אלס וויץ, א וויץ, האב איך אים געפרעגט, וואס הערט זיך מיט די כאלערע אין אדעס? האט ער מיך אנגעקוקט, ווייל אין אדעס אין 1900 געווען א כאלערע, אן ערך 1900, האט ער מיר געזאגט, האט ער מיר געפרעגט, ווי אזוי האט ער געוואוסט? וואס? אין די זעכציגער יארן איז געווען א כאלערע אין אדעס, נאר עס איז נישט געווען דא אין די צייטונגען, און ער האט געוואלט וויסן ווי אזוי האב איך געוואוסט אז אין כאלערע, אז אין אדעס געווען כאלערע, איך האב נישט געוואוסט, איך האב עס גענומען פון שלום עליכם. און ער האט קיינמאל נישט געהערט פון דעם וויץ, אז דאס איז פון שלום עליכם, יא. יא, עס הייסט ווי כאלערע אין אדעס, יא. זאג נאר. איך האב געוואלט וויסן, ס'איז איצט אסאך יארן נאכדעם וואס איר זענט אוועק פון לאנדאן און פון די אידיש אייער דיינע, איך וואלט נישט זאגן אייערע אבער מיר דיצן זיך. דיינע, יא. דיינע עלטערן זענען שוין נישטא. ווי אזוי האסטו אויפגעהאלטן דיין אידיש אזוי גוט? איך מיין מיט וועמען קענסטו רעדן אידיש די טעג? איך האב מיט וועמען צו רעדן ווייל ניו יארק איז א צענטער, אבער מיט וועמען קענסטו רעדן? ס'איז שווער, איך האב נישט, ס'איז שווער, איך האב נישט מיט וועמען צו רעדן בכלל, אפאר ווערטער דא און דארטן, ס'איז שווער, ווען איך האב געלעבט אין וואשינגטאן האב איך געלעבט, איך האב געוואוינט דארטן 8 יאר, נאר ווען איך בין צוריק געקומען קיין שיקאגא אין 1981 האב איך געפונען מענטשן וואס האבן גערעדט אידיש, איך האב יעדן געלעגנהייט וואס איך האב געהאט, יעדע געלעגנהייט וואס איך האב געהאט. עלטערע, עלטערע לייט? עלטערע לייט, נאר עלטערע לייט האבן א שלעכטע טבע, זיי שטארבן אויס, זיי שטארבן אויס, איך האב זיי געבעטן, הער אויף שוין, הער אויף שוין, ס'איז שוין גענוג צו שטארבן. אזוי איז עס, ס'איז שווער, נאר איך הער צו אלעמאל, איך הער צו וואס איך קען, ס'איז דא מיכל ראזענבערג, מיכל ראזענבערג קענט איר דאך, ניין? ער מישט אריין, ער מישט אריין ענגלישע ווערטער, אבער ער איז געווען אין אידישע פילמען, אסאך אידישע פילמען, ער איז א. אה יא יא יא, ניין יעצט ווייס איך, איך האב גערעדט פון עימיצן וואס דו קענסט, יא. יא, און איך הער צו צו אים, איך ליין, איך ליין אסאך, איך ליין וואס איך קען. דו קוקסט אמאל אויף דזשיגאן און שומאכער? דזשיגאן שומאכער, יא, איך בין אויפגעוואקסן מיט דזשיגאן און שומאכער אינדערהיים, איך מיין, איך מיין אויף בלוט, נישט פערזענליך. דזשיגאן און שומאכער, און מיר האבן אלע אלע צוגעהערט אינדערהיים, האבן געלאכט, געלאכט, געלאכט. זייער. דעמאלט איז עס געווען נאר אויף די ראדיא, איצט קען מען זען אויף ווידעא אויכעט. אויף ווידעא, יא, יא, און איך האב אלעמאל, ווייל זיי האבן זייער דיאלעקט איז זייער זייער א צענטראל אידישע, א פוילישע דיאלעקט. אבער איך וויל אזוי עפעס זאגן, ס'דא, ס'דא א איד, אז איך הער צו, למשל איך האב געהערט א דרשה פון איינע פון די סאטמארע רעבעס, איינע פון די סאטמארע רעבעס, און זיי רעדן, ווייל די היינטיגע אידיש פון וויליאמסבורג איז קומט מיר אן שווער. פארוואס קומט עס דיר אן שווער? צופיל ענגליש? איך מיין נישט אז איך פארשטיי נישט, נאר זיי האקן אריין אסאך ענגלישע ווערטער, דאס איז איין זאך, ביי זיי איז נישט דא קיין זכר צו קיין נקבה. יא, מיר מיר ווייסן שוין וועגן דעם. יא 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 איך ווייס איך ווייס, אבער אמאל. אבער פון די אנדערע זייט, דאס איז זייער אידיש, ווייסט ווען מען וואלט גערעדט נאר וועגן 20 25 מענטשן וואס זיי רעדן נישט לויט די כללים וואס מיר נוצן, קען מען זאגן אז זיי רעדן נישט אזוי גוט אידיש, אבער זיי רעדן זיי רעדן אידיש, יא. זיי רעדן פליסיג אידיש, זיי מישן אריין זייערע ווערטער, און זיי זענען אין די טויזנטער, טויזנטער, טויזנטער. איך ווייס, יא. דאס איז שוין, חסידיש אידיש איז שוין פאררעכנט פאר א דיאלעקט. יא יא, איך ווייס, ביסט 100% גערעכט, ביסט גערעכט. יא, ס'איז דא אין לאנדאן איינער וואס האט גערעדט, ווען דער סאטמאר רבי, סאטמאר רבי האט גערעדט, און ער האט ציטירט, ער האט געברענגט א רש"י וואס זאגט עפעס, איך האב גערעדט וועגן דעם אין שול, און כדי צו פארשטיין וואס ער האט געזאגט, מוז מען קענען, מוז מען קענען נישט נאר אידיש, מען מוז קענען, מען מוז קענען לשון קודש, לשון קודש, מען מוז קענען גמרות, מען מוז קענען, איך געדענק, ווי האט ער געהייסן, שלמה ביקל, שלמה ביקל, געדענקסט? שלמה ביקל, א גרויסע אידישע שרייבער, ער איז דער טאטע פון אלכסנדר ביקל וואס איז געווען א גרויסע אקאדעמישע אדוואקאט. און איך מיין ער איז אויך א קרוב פון טעאדאר ביקעל. א קוזין דאכט זיך, יא. יא, אלכסנדר ביקל האט פארטיידיגט דעם ניו יארק טיימס אין דעם פענטאגאן פעיפערס קעיס, ער איז געווען, ער האט אים זיי פארטיידיגט. אבער. שלמה ביקלער איז געווען א איד פון קאלאמעא, פון קאלאמעא, און אין זיין אין זיין בוך א שטאט מיט אידן וואס געשריבן וועגן קאלאמעא. זייער פיין, זייער פיין. יא, איך געדענק ער האט געשריבן וועגן איינער, איך ווייס נישט גענוי צו ער געווען א פעטע, א גראבע איד, צו א רייכע איד, אבער געזאגט ער איז געווען אן עושר כמו שכתוב, כמו שכתוב איז העברעיש ווי אזוי ווי ס'שטייט געשריבן, אז מען האט דאס צוזאמען, אן עושר כמו שכתוב, דאס איז וואונדערבאר, אז איך הער דאס, אה, קומט מיר צו א שטיק געזונט. און א איד, ס'איז דא א איד אין לאנדאן, ס'איז פאראן א איד אין לאנדאן וואס האט א בלאג, אז א איד, בארד פאות, א איד א למדן, און ער האט א בלאג, איף יו טיקל אס, יא, פון שעיקספעיר, פון שיילאק'ס ספיטש, איף יו טיקל אס, און ער, אבער ער, ער אטאקירט די די פרומע, די עסטעבלישמענט, די פרומע עסטעבלישמענט, און ער האט געזאגט, ווייל ער האלט אז זיי, ער איז גערעכט, ווייל צום ביישפיל למשל אז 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 איינער באגייט אן עוולה וועגן וואס האט צו טון מיט סעקסואלע זאכן, דארף מען אים דארף מען אים נישט פארטיידיגן, מען דארף אים ער דארף גיין אין געריכט, און ער איז זייער שטארק וועגן דעם, און ער האט געזאגט וועגן עפעס וואס איז א סקאנדאל וואס איז געווען אז דאס איז סדום, סדום, SODOM, סדום, סדום מיט אלע מפרשים, with all the commentaries, דאס איז שיין, סדום מיט אלע מפרשים, אז איך הער דאס, וויל איך טרינקען א לחיים. מענטשן וואס ווייסן נישט דאס בוך וועגן וואס מיר רעדן פון שלמה ביקל, א שטאט מיט אידן, אין יעדן קאפיטל, יעדע קאפיטל באשרייבט איין מענטש וואס איז געווען אין דארט אין קאלאמעי, און ס'איז אזוי באשרייבעריש און אזוי אינטערעסאנט, ער האט געהאט א חוש פאר פרטים, ער האט געדענקט די אלע פרטים ווי אזוי זיי האבן אויסגעזען, ווי אזוי זיי האבן גערעדט, ווי אזוי זיי האבן געגעסן, ווי אזוי זיי האבן געשריגן אויפן ווייב, און ס'איז אזוי לעבעדיג אז מען פילט אז מען נאך יעדן קאפיטל פילט מען אז מען קען יענעם מענטשן טאקע. איז דאס איז, איך האב ליב דאס צו ליינען סתם אזוי, איך זיץ אויף די באן און איך ליין א שטאט מיט אידן. יא, ס'איז א מחיה צו ליינען. ווען איך האב געברענגט דאס בוך, איך בין געקומען אמעריקע אין 1969, אין 1971 בין איך צוריק אין ענגלאנד געפארן אויף א וויזיט, און איך האב געברענגט דאס בוך מיין טאטן, ווייל ס'איז געווען וועגן זיין שטאט, איך האב עס פארגעליינט און. און ער איז געווען זייער אינטערעסאנט, אסאך מענטשן פון דארטן האט ער געקענט, געקענט, אבער אין דעם ערשטן קאפיטל האט ער, האט שלמה ביקל גערעדט וועגן א איד וואס איז געווען א, איך האב געזאגט אלעמאל, נישט מעידאף, מעידאף ביליאנען, ער איז געווען א קליינע, א קליינע מעידאפל. קליינע שווינדלער. א קליינע מעידאפל וואס נעבעך, נעבעך צוגענומען געלט פון אסאך יונגעלייט. און איז פארלוירן געגאנגען, און ער האט געזאגט, ביקל האט געשריבן אז ער הייסט שמואל ה. ה. פונקט. ה. איך וויל נישט ארויס, איך וויל נישט אויסזאגן דעם גאנצן נאמען, ווייל ער איז אוועק געפארן קיין אמעריקע, האט דער טאטע מיר געזאגט, ער איז נישט געפארן קיין אמעריקע, ער איז געפארן פון ווין, און ער האט געהייסן האראוויץ, אזוי האט מיר דער טאטע געזאגט, איך ווייס, איך קען דיך עפעס זאגן וועגן דעם. האט דער טאטע דערציילט אנדערע מענטשן אז דאס איז וועגן? ס'איז געווען א מעשה וועגן, ס'איז געווען אין קאלאמעא געווען א רבי האט ער געהייסן דער רבי בחור, ווייל ער איז געווען רבי שוין נאך איידער, פאר דעם ווי ער האט חתונה געהאט איז געווען שוין א רבי. וואו, דאס איז זייער זעלטן, ווייל בדרך כלל איז נישט דא אזא כלל אז כדי צו ווערן א רב דארף מען צוערשט חתונה האבן? יעדער מאכט זיך זיין אייגענע הלכה, און איז איז דער איד, ער איז געווען א כאראקטער, א כאראקטער, און א פרוי איז אמאל צו אים געקומען און האט אים געבעטן, געבעטן, זאגט ער, מיין מיין טאכטער, זי זי דאס קינד, זי איז שוואנגער, זי איז טראגעדיג, נאר די דאקטוירים קענען גארנישט טון, דאס קינד וויל נישט ארויס, מוזט העלפן. האט ער געזאגט, דאס איז צו שווער פאר איין רעבן, גיי וועק אויף דעם אן אנדער רעבע. און מיין טאטע האט מיר געזאגט ער קען די מעשה, ס'איז נישט געווען איין אנדערע רבי, געווען צוויי אנדערע רבי, און ער האט מיר געגעבן די נעמען, וועק אויף די אנדערע רביס, זאלן זיי העלפן אויך, און שפעטער האט ער געזאגט, זאלן אנדערע רביס וויסן, קענען דעם טעם פון נישט שלאפן א גאנצע נאכט, ווען זיי קענען אויך גארנישט טוהן צו העלפן, אבער ער האט געדענקט, ער האט געדענקט, און נאך, ס'איז געווען א כאראקטער אין שטאט, די שטאט משוגעים. כאראקטער, ווייל בדרך כלל אויף אידיש ווי איך פארשטיי, מיר נוצן כאראקטער ווי good character. אבער פאר עימיצער וואס דו מיינסט א טשודאק, דו קענסט דאס ווארט א טשודאק? טשודאק קען איך נישט. א weirdo, עימיצער וואס איז מאדנע. יא. אדער מ'קען זאגן א טיפ, ס'איז געווען פארשידענע טיפן. יא. איז נאך נאך א זאך איז געווען נאך פארגעסן אין אין דער שטאט נא כ'געדענק כ'געדענק שוין נישט אה יא איין איין מענטש געדענק איך שלמה ביקל האט געהאט א א פעטער אן אנקל האט געהייסן מאטל, נאר מ'האט אים גערופן מאטל פאניע. ווייסט וואס פאניע איז? פאניע? איך ווייס פאניע גנב. פאניע איז א רוסישע איד. איר ווייסט פאניע, מ'מיינט אז דאס ווארט פאניע קומט פון פון איוואן, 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 פאניע, פאניע גנב. דאס ווייס איך. מ'האט אים גערופן מאטל פאניע ווייל ער האט געשטאמט פון יענע מקומות. און. טאטע האט מיר געזאגט אז מאטל פאניע האט זיין משפחה געווען ברוגז ווייל ער איז געווען א שטיקל שדכן און מען האט אים נישט גענומען אלס שדכן פאר די משפחה, עפעס אזא מעשה, נאר ער האט אים געדענקט, ער האט אים געדענקט מאטל פאניע. איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר מיר נישט נאר צו ליינען דאס ביכל, נאר צו ליינען, צו הערן דעם טאטן זאגן דעם האב איך געקענט, דעם האב איך נישט געקענט, ער האט גערעדט וועגן וועגן רעבעס, נישט איך מיין נישט חסידישע רעבעס נאר מענטשן וואס האבן געלערנט קינדער, און איך האב און איך האב געפרעגט דעם טאטן האסט געקענט דעם זיין רעבע ביקל'ס רעבע, האט ער מיר געזאגט אז ביקל'ס רעבע איז געווען מער האט מיר געזאגט ליבעראל, נישט ס'איז נישט ליבעראל, איז געווען א פרומער איד, נאר האט אים געדענקט, האט אים געדענקט, איז פאר מיר צו ליינען דאס, ס'וואלט געווען ווי ווען מען ליינט שעיקספעיר, אז איינער זאגט שיילאק, יא איך האב אים געקענט. איך ווייס נישט אויב דו ווייסט אז מיין באבע ליפשע שעכטער ווידמאן האט געשריבן א בוך זכרונות, גרויס בוך, עטליכע הונדערט זייטן, ס'הייסט דורכגעלעבט א וועלט, און דארט ווייל זי האט געהאט א פאטאגראפישן זכרון, האט זי פארשריבן נישט נאר די זאכן וואס זי האט אליין איבערגעלעבט, נאר די מעשיות וואס זי האט געהערט וועגן איר טאטע מאמע, וועגן די באבעס און די זיידעס, וועגן די עלטער באבעס און די זיידעס, איך געדענק איין דאס ערשטע מאל וואס איך האב עס געליינט בין איך געווען א 16, 17, ניין, איך האב געמוזט זיין עלטער, סאו איך בין אין די הויכע צוואנציגער, און ס'איז מיר זייער פארכאפט איין סצענע, ס'איז געווען א גרויסע פארפלייצונג אין שטעטל, יעדער האט זיך זייער געזארגט וועגן די עלטסטע פארפאלק אין שטעטל, אז זיי זענען חלילה וואס איז געשען מיט זיי, מען האט מורא געהאט אריינצוגיין צו זיי אין שטוב ווייל ס'איז געווען אינגאנצן פארפלייצט, און מ'איז געווען זיכער זיי זענען שוין מער נישט צווישן די לעבעדיגע. גייען זיי אריין, און וואס זעען זיי? זיי זעען ווי סיי די באבע סיי די זיידע הענגען פונעם דאך, פון די rafters, הענגען פון דעם מיטן לעצטן כח, האט זיי געראטעוועט. אזוינע מעשיות, דו ווייסט ווען ס'איז אזוי וויכטיג, און איך זאג דאס אסאך מאל ווען איך שרייב אין פארווערטס סיי אויף אידיש סיי אויף ענגליש, ווי וויכטיג ס'איז איבערצוגיבן אונזערע קינדער וועגן די געשיכטעס פון אונזערע משפחה, ווייל דאס איז וויכטיג נישט נאר פון א קולטורעלן שטאנדפונקט, נאר אפילו פון א פסיכאלאגישן שטאנדפונקט. איר ווייסט ס'איז געווען א שטודיע ווי מ'האט פארגליכן קינדער וואס האבן געוויסט אסאך וועגן זייער משפחה געשיכטע, נישט נאר אידן, סתם, און אנדערע קינדער וואס האבן געוויסט זייער ווייניג, און זיי האבן געמאכט אזא שטודיע ווי אזוי זיי באציען זיך צו אנדערע מענטשן, און ווי אזוי פילן זיי זיך צוטרוי צו זיך, דאס הייסט self confidence, און זיי האבן געזאגט אז די קינדער וואס האבן געקענט די משפחה געשיכטעס, האבן געקענט די באבעס און די זיידעס, האבן זיך ליב געהאט צו הערן וועגן זיי און צו פארברענגען מיט זיי, האבן געהאט אסאך א שטארקערן כח איבערצומאכן ווען ס'איז געווען שווערע צייטן. זיי האבן געהאט א שטארקערן איך, א שטארקערן עגא. און דאס איז געווען פאר מיר זייער אינטערעסאנט, ווייל איך ווייס. ס'איז יא אינטערעסאנט, איך געדענק, איך געדענק אסאך פרטים ווען איך האב גערעדט אסאך מיטן טאטן, מער ווי מיט מיטן מאמע אויך, אבער מיטן טאטן, ערשטנס די מאמע האט נישט געהאט אזא זיכרון, זי איז געווען זייער יונג ווען זי איז אוועק פון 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 פוילן פון ווי האט זי זי האט געוואוינט, און און איר לעבן אין ווין איז געווען שווער, טרויעריג, זיי זענען געווען א ארעמע משפחה. נאו, די איך געדענק אז איך האב גערעדט מיטן טאטן אסאך, ווייל ערשטנס בין איך געגאנגען אין שול מיט אים, מ'האט מ'איז געגאנגען צופיס, 15 מינוט אהין, 15 מינוט צוריק, און איך גערעדט מיט אים, און אויך האט ער מיר, איך בין געווען יונג, האב איך נישט געטארט אליין גיין אויפן אוטובוס, האט ער מיך האט ער מיך מיטגענומען, און איך געדענק איינמאל בין איך, איך האב דאס, איך האב אין שול אמאל גערעדט וועגן דעם, אז איך, אונז זענען מיר געשטאנען אויף דער זייט, איך האב געוואלט איבערקווערן די גאס, ארויף גיין אויף די אנדערע זייט גאס, איז א, ווי זאגט איר, אן אויטא איז געקומען, אן אויטא, און איך האב געוואלט גיין, האט ער מיך צוריקגענומען, ער האט מיך צוריקגעהאלטן, האב איך געזאגט, מיר האבן דאך דאס רעכט צו גיין דא, האט ער מיר געזאגט, וויי איז צו דעם וואס איז גערעכט. וויי איז צו דעם וואס איז גערעכט, קיינמאל נישט פארגעסן, וויי איז צו, זיי נישט גערעכט אלעמאל. יא יא, ניין ס'איז טאקע אמת. זיי נישט גערעכט אמאל. אבער קוק ס'איז א גרינע ליכט, איך קען גיין ס'איז א גרינע ליכט. אפילו אויב ס'איז א גרינע ליכט, אויב איינער. גרינע ליכט שמעכט אז אן אויטא וועט קומען, אוי וויי, ס'איז נישט זיין גארנישט פויגלדיג. יא, ס'איז, און אויך אנדערע זאכן, יעצט, מיר האבן גערעדט נעכטן צו אייער נעכטן, ווי מען זאגט אם ירצה השם אדער מערטשעם, מערטשעם האב געזאגט אז מיין מומע האט אלעמאל געזאגט ס'איז געווען אזוי ווי איין ווארט, מארגן מערטשעם, מארגן מערטשעם, מען האט גארנישט געהערט, מארגן מערטשעם, מארגן מערטשעם, מארגן מערטשעם, מארגן מערטשעם וועל איך קומען, מארגן מערטשעם וועל איך גיין. נישט נאר זי, אזוי האבן אידן גערעדט טאקע. יא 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 יא. איך ווייס נישט, ס'איז טאקע אינטערעסאנט, איך טראכט איצט די פליסיגע אידיש רעדער צווישן די חסידים, צו זיי זאגן מערטשעם, מערטשעם, אדער אפשר זאגן זיי, נוצן זיי אנדערע אויסדרוקן, אבער יא, דאס האב איך תמיד געהערט, מערטשעם, מערטשעם, איך האב אפילו נישט געוואוסט ווי אזוי מען שרייבט עס, איך האב געמיינט ס'איז א אידיש ווארט, ניין, און דערנאך ווען איך האב אויסגעפונען אויף בין עלטער געווארן האב איך געזען אם ירצה השם, האב איך געזאגט, אוי איי איי, איך האב נישט געוואוסט דאס. זאג נאר, דער טאטע האט געזאגט אים צו אים? צו אים? וועגן וואס? וועגן א מענטש? א מענטש. כ'האב אים געזאגט צו כ'האב אים געזאגט? כ'האב אים געזאגט. אים. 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 דו ווייסט, דו ווייסט אין דיאלעקטן, איך, מיין, מיין פעטער, מיין אנקל, די, די יונגערע ברודער פון מיין טאטן, האט גערעדט אביסל אנדערש. כ'ווייס נישט פארוואס. נאר ער האט נישט געזאגט זיין, מין, איך מיין אויף ענגליש his. ער האט געזאגט אים'ס, אים'ס פרוי. טאקע? אים'ס פרוי. און איך האב געפרעגט וועגן דעם. ער האט גערעדט גוט אידיש, יא? זייער גוט אידיש. איך, עס דאכט זיך מיר איך האב געפרעגט דיין טאטן וועגן דעם. ער האט געזאגט, עס זענען מענטשן וואס זאגן אים'ס פרוי און מענטשן וואס זאגן אים'ס פרוי. אים'ס, אים'ס. אים'ס פרוי. יא, עס קלינגט אזוי, אבער אים'ס פרוי. ס'איז דא א מעשה וועגן, ס'איז געווען אין. אין בוטשאטש, אין בוטשוטש, איז געווען א בירגערמייסטער האט געהייסן בעריש שטערן, איך רעד פון 120 יאר צוריק, בעריש שטערן האט געשמט אז א גרויסע גנב, די וועלט האט אים געהאלטן פאר א גנב און די וועלט איז געווען גערעכט, און ער פלעגט שפילן קארטן, ער פלעגט שפילן קארטן אלע ער איז געווען די בירגערמייסטער? ער איז געווען די בירגערמייסטער, ער, דער איד איז געווען דער בירגערמייסטער, ער האט אסאך קארופציע דארט, איך ווייס דאך נישט. יא יא יא. יא, ער האט געשפילט קארטן און ער האט געהאט אן אסיסטענט, ער האט געהאט איינער וואס האט אים געהאלפן, וואס איז געווען מיט אים, און איין, די מעשה איז, צו ס'איז אמת ווייס איך נישט, אז איין נאכט, כ'ווייס נישט ווער, ווי ס'איז געווען 5 אזייגער אינדערפרי, צו וואס, האט אסאך אסאך געלט געווינען, האט ער גענומען דאס געלט און געגעבן דעם אסיסטענט, האט געזאגט, גיב עס דעם ווייב, גיב עס דעם ווייב. קומט ער אהיים שפעטער, האט געפרעגט דעם ווייב, האסט דאס געלט געקריגן? זאגט זי, וואס פאר געלט? וואס? גייט ער צום צו דעם מענטש און פרעגט, האסט אים געזאגט וואס איז געווארן פון דעם געלט? איך האב דיר געגעבן דאס געלט, איך האב דיך געהייסן גיב עס דעם ווייב. זאגט ער, איך האב עס געגעבן דעם ווייב. זאגט ער, וועמענס ווייב? זאגט ער, מיין ווייב. זאגט ער, דיין ווייב? זאגט ער, מיין ווייב. פארוואס האסטו געגעבן? זאגט ער, הער בירגערמייסטער, הי סעד, א בירגערמייסטער האט דען א ווייב? א בירגערמייסטער האט א פרוי! דאס איז א וויץ וועגן דיאלעקט, וועגן ווארטשאץ, וועגן ווערטער. א בירגערמייסטער א פרוי. זאג מיר, בערי שטערן, בערי שטערן פון בית שמש, נאך א זאך, אין קאלאמעא איז געווען א רב אינעם ניינצנטן יאר-הונדערט האט ער געהייסן ר' הלל ליכטנשטיין, הלל ליכטנשטיין. ווי איז עס געווען? ליכטנשטיין, ליכטנשטיין. אבער ווי? אין וועלכן לאנד? ער איז געווען אין קאלאמעא, רב. אין קאלאמעא, אקעי. אין קאלאמעא, רב אין ניינצנטן יאר-הונדערט. ער איז געשטארבן, ער איז נפטר געווארן 1890, צו עפעס, אן ערך נאך 1890. און די חסידים קענען אים, זיי רופן אים ר' הלל קאלאמעא. איז געווען זייער פרום, אוודאי, די שטאט איז געווען זייער פרום, אבער ער איז געווען אביסל מער, מער, ער איז, ער איז געקומען פון, ער איז געווען פון דארטן וואס מען האט אין יענע צייטן גערופן אונגארן, אונגאריש, אבער היינט איז עס נישט מער, איך ווייס נישט ווי, ווי עס איז יעצט, און ער איז געקומען קיין קאלאמעא, און האט געהאלטן א דרשה, אזוי האט מיר די טאטע דערציילט, צו ס'איז אמת ווייס איך נישט, אבער אזוי האט מען גערעדט, אז. מען זאגט אויף אידיש, אויף א מעשה פרעגט מען נישט קיין קשיות. אויף א מעשה פרעגט מען נישט קיין קשיות. דערצייל די מעשה, איך קען עס גלייבן. גערעכט, גערעכט, יא. ווי זאגט מען, אין איטאליעניש זאגט מען, se non è vero è ben trovato, אז ס'איז נישט, אויב ס'איז נישט אמת, איז אבער ס'איז דאך, ס'איז גוט געשריבן. גוטע מעשה, יא. יא, גוט געשריבן. האט האט געגעבן א דרשה אז דאס איז אן עוולה וואס יונגלעך און מיידלעך, א יונגל מיט א מיידל גייען ארויס אן די עלטערן אן קיינער, דאס איז אן עוולה מען טאר דאס נישט מאכן נאך די חתונה, זיי טארן אפילו נישט ארויסגיין, אזוי האט ער גערעדט, האט די טאטע מיר געזאגט. ס'איז געווען, וואס הייסט, זיי האבן עס דאס נישט געקענט פארשטיין, ערשטנס, אין קאלאמעא, דער רב האט אלעמאל נישט, נישט געפרעדיגט, נישט געזאגט דאס טו, דאס טו נישט, זיי האבן געלערנט, זיי האבן געלערנט, עס איז נישט געווען אזוי ווי. עס איז נישט געווען קיין מוסר'ניק. נישט געווען קיין מוסר'ניק, יא, מען האט נישט געזאגט קיין מוסר. דאס איז געווען ערשטנס. אבער צווייטנס איז גאנץ גאנץ אנדערש. דארטן פון וואנעט ער איז געקומען, איז געווען, די אידן זענען געווען, געווען זייער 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 פרום, אבער די די נישט אידן, די גוים, זענען געווען מער אויפגעקלערט, און ביי זיי, ביי זיי זענען יונגלעך געגאנגען מיט מיידלעך, אין קאלאמעא, כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת, די יונגלעך זענען נישט, האבן נישט געוואוסט דערפון. זיי האבן נישט געוואוסט דערפון, אבער אז דער רבי האט גערעדט וועגן דעם, האט מען אנגעהויבן צו גיין יונגלעך מיט מיידלעך, ער האט דאס איינגעפירט דארטן, נישט ווילנדיג האט ער איינגעפירט אז מיר. קען זיין אז דאס וואלט זיך איינגעפירט אפילו אן זיין זאגן דאס. אן זיין זאגן, אבער אפשר שפעטער, אזוי האט מען גערעדט וועגן דעם, ער איז געווען, ער איז ווייט באקאנט, איך בין געווען דארט, איך. איך ווייס אז ס'איז דא א מצבה פון אים וואס מ'האט מ'האט ארויפגעשטעלט, ווייל די נאציס האבן אלעס צושטערט, ס'איז נישט דא קיין די די בית החיים, די cemeteries זענען נישט דא מער, נאר מ'האט געראטעוועט אסאך שטיינער, און זיין און מ'האט געמאכט א נייע שטיין פאר אים און אסאך חסידים זענען געקומען ווען מ'האט דאס אויפגעשטעלט, אבער איך קען זאגן אין קאלאמעא, איך האב געזען בילדער פון אידן אין קאלאמעא, די לאנגע פאות צום נישט געטראגן קאלאמעא, נישט געטראגן, אפילו די פרומסטע, ניין, קליינע פאה'לעך. קליינע פאה'לעך. קליינע פאה'לעך אונטערן אויער? אונטערן אויער, אונטערן אויער. מען האט דאס נישט געזען. דער טאטע האט מיר געזאגט, ער האט עס קיינמאל נישט געזען ווען ער איז אויפגעוואקסן. ער האט געהאט פאות, ער האט געהאט פאה'לעך. קענסט די מאלי פיקאן ליד וועגן יאנקעלע? איך זעה נישט אז דו האסט פאה'לעך. ווי זענען דיינע פאה'לעך? וועט מיך דער רבי שמייסן. די פאהלעך וועט ער פון מיר אויסרייסן. מאלי פיקאפ האט געהאט יאנקעלע, דאס הייסט יאנקעלע, געווען א אידישע פיעסע, מוזיקאלישע פיעסע. ויהי ערב, עס גייט דעכטיג אלע פינף זעקס טעג פון די וואך, פינף טעג אין די וואך, ויהי ערב, ויהי בוקר, א גאנצע ליד ווי דאס קינד האט זאגט ער האט געטרינקן אינדערהיים האט ער געפונען עפעס, נישט געוואוסט וואס הייסט דאס, ריצן אייל, ווייסט וואס ריצן אייל איז? דערצייל וואס דאס איז. ריצן אויל, ניין איך זאג עס אויף ענגליש, ריצן אייל. איז דאס cod liver oil? יא, no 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 no, it's ריצן אייל איז די stuff to אז מען קען נישט גיין, מען קען נישט גיין, ריצן אייל. So ער זאגט, זי, ער האט געטרינקן ריצן, איך בין, האב געטרינקן ריצן אייל, בין איך געווארן גרין און געל. זי האט געמאכט, מאלי פיקאן קענט איר דאך, יא, קענסט דאך, יא, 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 זי איז, איך האב יעצט געזען עפעס וואס זי האט געמאכט אין ישראל, אה, איך האב דיר געוואלט עפעס דערציילן. בן גוריון ווייסטו, בן גוריון האט פיינט געהאט אידיש, פיינט געהאט אידיש, יא? ער האט נישט געקענט הערן א אידיש ווארט, ער איז אויפגעוואקסן מיט אידיש. ער האט געזאגט די שפראך גרילצט אין מיינע אויערן. עס גרילצט אין מיינע אויערן. אויף YouTube קענסטו הערן, מען דארף שוין ענדיגן, אויף YouTube קענסטו הערן בן גוריון רעדן אויף אידיש, אויף YouTube, האסט געהערט אמאל? בן גוריון. איך האב געהערט, איך מיין ס'איז געווען אין שוועדן, ער איז געקומען קיין שוועדן. יא יא, גערעכט, יא. ס'איז שוין, ס'האלט שוין ביי נעילה? ס'האלט שוין ביי, מ'דארף שוין ענדיגן, צו וואס? יא, מיר דארפן שוין באלד ענדיגן, ווייל איך, א דאנק פאר, ניין, ס'איז געגאנגען אזוי גיך. עס איז מחיה וואס איך הער דיך זאגן באלד. באלד, יא, יא. קומט צו די טאטע אויף די, אויף די מיר וועלן שמועסן נאך גענוג לאנג אז דו וועסט הערן מיין טאטע מאמע לשון. יא, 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 באלד. איך וויל באדאנקען דיך פאר קומען און עס איז אזא מחיה צו הערן ווי דו רעדסט אזוי פליסיג אידיש און אין א רייכן וואקאבולאר, עס איז דא אסאך מענטשן וואס רעדן פליסיג אידיש אבער זיי זאגן ווי זאגט מען דאס ווי זאגט מען יענץ, דאס איז א מחיה. און א גרויסן דאנק צום עולם וואס איז געקומען און זיצט מיט אונז, פארברענגען מיט אונז, איך האף אז איר האט טאקע געמאכט א גלעזל טיי פאר זיך, און מיר האפן אז מיר זאלן הערן נאר גוטע בשורות. אמן, אמן, אמן. און מיר זאלן אלע בלייבן געזונט. און נאכאמאל וויל איך באדאנקען די מענטשן וואס זענען געקומען צו אונזער וועבזייט, וואס ווייסן וועגן אונזערע פראגראמען, וועגן אונזער בולעטין, אונזער newsletter, אידיש בריוו, וואס איר קענט זיך פארשרייבן פאר דעם. איין זאך וואס איך האב פארגעסן צו דערמאנען, איז אז מיר האבן א שפיל וואס קומט ארויס יעדן טאג, ווערטל, וואס איז ווערטל? ס'איז אידיש Wordle, וואס מען גיבט דיר, דו דארפסט אויסטראכטן וואס זענען די פינף אותיות פון א ווארט, און ס'איז דווקא זייער הנאה'דיג, איך טו דאס יעדן אינדערפרי. איז איך האף אז איר האט אלע גוט פארבראכט, און איך וויל אייך דערמאנען אז די פראגראם איז געבראכט געווארן א דאנק א ברייטהארציגע מתנה לזכרון הרב מאקס טיקטין. איז זייט מיר אלע געזונט און שטארק. א שיינעם דאנק, א שיינעם דאנק אייך אלעמען און דיך, און דיר אויך.